omwana onyonka na abana ba mino pora se como potesa mamo mino egente gwakorere kemo neki asebirere biga omongina agosegeta ogakwana nechinguru ari senate na isiko ya senate okagenda se egonda ya kina Sifuna nore na Matiangi Mugusi oyo anyo warori rero wakire wakore gentoki wakire Kenya ngima yarigereirie yarorire omwana inora bwatega sukuni gete egento murakore bunaba Gusiiland nande botame ko basiema bone nchuamo moikransamo makore mero mamo onde tasa berere kana ayo soron kwa gunkia his lordship mairurate abanga montegerere kana ngobateebia mangana gotari ona go siemo bobe moche montegerere mugende se ndo chenginere ase chimorchi gotirigochia ase abantu baranyore nanyoro kamakonde bono mogorobe kronti mugete nkanyora nge petroli ya chire iguru nebe petroli ne diesel ne range ya bana inchi bono ngai moje kurusie transport ya kinile gende iguru Mheshimiwa Kalonzo tumefanya kazi na wewe Babu Wino na CJ Maraga tumefanya pamoja ningewaomba kitu moja tafadhali in the opposition give us one candidate and give us one candidate because if you don't do so we will be wasting our time nane chibunandoche mutanko mwano we mwerere na maezi komunyoka arete chiome chikamunyomba chikamboronge mutire neke skunie kia nabaza gane iria amangana maya na ena akoiro koboko kwane mumuroyo na akoiro koboko chunko koboko bantu barore ga ngongeri akoiro koboko kasi na boigo na akoiro koboko yasago seseni haya profesa takwana tibu ya sasa